Tama ite naufa Pai e fa nauvale E tupu pea monu ia hapotu tene au ki ai Hange hango e uheina o lahi hono tāpuaki Oke a monu e a hapo o to tene a ke a hange hango we uohe Vesfausi ko ngahi mea nai more mua hinga ho tau uluaki e toi omi he o tua o tufa he whanau tamani Kukolike toa ko folfola, kukolike tau lao, ai folfola, te fito ai e feo, hoa koini, same tolungo fulma tolu, same tolu, umea ki he vesi hongo fulma wa, kukolike tau lao fatape ai folfola koini, same tolu, Tau lau whataha ai vesi hongo fulu māua. Whamone more. Vesi taha wa ke tau lau. Monu ia ka koe pureanga o gotua ki a Sihova ai kakai o whiwhi mono kofi. Tau toi lau. Monu ia ka koe pureanga o gotua ki a Sihova ai kakai o whiwhi mono tofia. Tāpa ki e ki e ne wholawhola, e tau lotu. O tua mafi. Ko koe ai o tua pe taha universi. O ko o wai maalunga, malohinga, langi, ikuna, ao niu, whakarewelewa. Koe mea ko toa pe, o te fito ki ho awhio, fou i ho awhio, pe a iku ki ho awhio. Ai mea ko toa pe, Ihe mamani koni o au ke mau moui. Mone same wafa, talamai o kua ou ai whonua, moi me au kui ai, a mamani moi kau nofo i ai. Tana i kai uhinga noa e mau ihe mamani. Mea kotoa mau mamata ki ai. Mea kotoa au fau mai, ko koe o ke whakata. Wa u ke e au mau whanonga he aho koini. Mau lau o ku afu. Ka whai teri hape ho awhio. He mau whanonga au whai. Whamalo ke yangi pe ai e a. Ke ulo mai mo la a. Whawhitai ke tata pe maf. Whawhaitapu e mau mo ui. Mau ke lava lue. Moni apostolo koe keresi. Koe ofa tata pe ia ai awhiona. Mau tuuta. Aho honoua e whanonga anga e wanoa wano. Nei kai o mau tolu. Koe mau tuu ok whai. Magatunga be ihe a Fiona. Whawhetai. Na mau whawhetai. Koe pehe ke mau noa. Hono tainga ho o wha. Ke whina lere ke toi whakatataha i mai ho Siasi. Aptanga whakonfenis. O ta wanoa wanima wanoa wano. Taha pe hono uhinga. Ko koe. Os tala ho wholawhola, os whakatoka e magatunga. Whaia e maulanga, tatau he whamiri, ngāwe anga, Siasi, oa uke ho mau ki whonua. Pe aku monu ia e kakai, o kulanga he magatunga. Pe atu ai e nau whalala, moi mau amanaki.
Whawheta, ko mau amanaki, mai whakasino mai e mau tui, ko koe ai beho mau otua. Ai otua nai tuku kia ho mau kifonua. Otua aku malua ia Tonga. Otua mau pore pore. Kei viringi ai fuka ko kolosi pa mo tata. Whawheta ia tu ki ho afio. Nai kai whai ake a siri wapoko a koula. Aho mau whamo ui. Ka koe ofa tunga anai whai afiona. Ho tuku o tunga langi. Ake hoko mai. Koe anga hala neongo nei kai ha anga hala. Ko hiko ki mau tolu. O mau whamalo at. E lau ai. E mau kau ai he lau. Mau hoko koe whanau. Mau kau he whamiri. Mau kau ngā ea ki e taloni. Mātunga behe ofa e afiona. More ke mama o halerei e tahana mau whae. Koe mau whatataha ho siasi. Apitanga whakonferenisi e tau koini. Kaha behe. He ofa tata be afiona. Whamalo atu e whamalmalu pa mo e tau hea afiona. I o siasi, i lau maali ele rei be e hou eiki o siasi. A maa no whamiri, no pere waha. Whawheta i atu ki ho afio. Tata i Palestine o siasi, ka maa no whamiri. Sike tau lahi, ka maa e toko sike tau lahi. Mo e kotoa e kau 5 kau sea. Kau 5 kau tikon, kau malanga mo kau akonaki. Fofonga i tamai mo i whae. Talawau mo i whine mui. Neonga uka i ke mau kakato heni. A mau whawheta i kou tau kupu. Talamai ko ho fofonga. Uka i ke puri ha mea ta. E mau nofo i fo me mau tuha ke. Tu e potu kotoa be. Oku ia e afiona. Oku i gai koha potu ke heni. O mau whamalo at. O mi Lavengamalie o i mo ui. E mau whatata mai. Ke mau toi whanongo ki re ofa ho afio. Whafou mai ho fulafula. He ko whina ngalo ia he aho kotoa. Ko e kāpasa ia. Ko ia e kene tataki. Hala whanonga e wanoa wano. E o mau whawhita. Hange ko fulafula o mau whanonga ki he aho koini. Ko koe o te whito ai. Ko koe o whai mea ai. Ai whakamama. Ko koe o talanoa ki he fulafula. Whai ai ho mau tauhi. Ko mau monu i anga o kahabe. Ko ofa nai whahe a Fiona. Whafou mai o alo ko sisu kalaisi. E kāpe kina mai aptangan. Ka mai Polokalama hoa koin. Mau whake atu ho sevaniti. Wheak Tisaipale o Siasi. Kāpe kina ia. Te whao atu ngai visone. Ko hui koi ngau e a Fiona. Mana mai lau mari ho a Fio. Whakato e whiohi. Oi hoa koin. Ko ia e mau lotu me mau hu. Mau kore kotoa ngai mean. Wafa betaho aloa sisu klaisi. Ka koe mau whamo ui. Amen. Vespeta, e mi menono, di vespeta, quando fai male, non sei pare, ho fatto da Polokalama. Vila, monue, kako monu, da mau hai ki ofa, tare da lotu, kau e da mea kotoa, wea da mama, fa ki o tua.
alo atua te kaki, tene kau i ono fua. Tamai ne finangaro le rei ke tau tolu aho no ua o wanoa ua no. Tāpua ki lahi mohoni to lahi kakai una whaamu ke mau e ahoni ko kai ke nau kau i he tāpua ki ko ia ko tau tolu eni tau mau e tāpua ki ko ia. Gloria ke o tua koe tamai alo moe lau maare maoni oni. Hange koe na e whai mua kei whaini pia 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 tangata pia tangata. Tapia molot vahai ho eike siasi tap mo e palestini pe ki he Whewekau toko si ke tai lahi, kau whai whekau sea, kau whai whekau, kau tīkoni, kau tangatai, kau whineiki, tau ponu ngai talawo au ke tau whanau. Ko lau koe tāpua ki lahi, whainga maarie whai ai ulaki, iako Tisaipale, o e aptanga ko ia o e tauni. Ko hui koe o kai ke lava pāki mai, tau nouti kai pāki mai. Pea mo mea mai pe, o kai ke fu ata lerei e tau screen. Ko kore ka teki mo tolu, whamore more mo unu mai ki muani. Mo mea ki olunga ko toape, mea ki olunga. Te huai te fo himi te mo mea mai ki muani. Tau kau ke whakamalo. Kawenga o Amerika. O buifea Amerika he palo whasai o e kuonga whakaosi. Na tau lau i he ongo aptanga koe nusila ki he ngai science. Pena tau kamata ula ki he international science. Na tau lau ula ki ai ki isleri. Mo manatu ipe, tau e ua kohiri. Ikai ko ia? Tau talanoa ki isleri. I he tau ko osi i he international science. Na tau talanoa ki Europe. Mo manatu ipe tau ko si Nusila, na tau talanoa ki Urope. Ikai ko ia, international science hono tolu eni ko Amerika. I he historia, te aki ai ha fonua, i he historia tene la kasi Amerika tu marie. Te aki ha fonua tene la kasi Amerika, i he toa he tau. Te kai kene ha fonua i mamani tene la kasi Amerika, he uluaki he ngahi mea kehe. Fonua makehe mone fonua koini. Fere ngai pure nga hau. Te ige ofi ha fonua ia ke toa Amerika. Fere ngai fonua tu marie. Te ige ha fonua e ofi ke tu marie o Amerika. Fere ngai fonua poto. Kalasi kehe moni pe poto Amerika. Wa ngai foi uluaki os fotu e Amerika ia he mamani. E fai ngata abito ke lakas.
Hange ko fofua tangata ke tuuta ke mahina. Ai lova ko ia alusia mo Amerika i ono ngofulu pe ko hai ulaki au ke mahina. Ko hai ulaki au ki ai. Ulaki au Amerika ia. Fonua kehenia. Fonua ke Siasi. Loloange historia ia Tonga ni Amerika. Amerika ko na historia tau be wangeau ni mangofultup. Wangeau ni mangofultup. Lolo afrauri ange historia ia Tonga ni ai. Ka kui fe fonua ko ni i kuanga faosi. Neongo wako i Isleri pe wako ki Europe ka ku mama o nautoluia. Ko ako koni ki Amerika, wako tonu ia ka tautolu, tola ho tautolu heni unofo i Amerika. Tola ho tautolu heni faao ki Amerika. Pero hake be me utau hila tu ki ai. Hake be me utau hila tu ki ai. Ka kui fe fonua hau poto mo tu marie ko ni i ngai palofisai o kuanga faosi. Te whenga ke mau e nouti ke o mai. Peka pau na ke tānaki maha nouti tau e ua kohiri, e o sianga ngahi ako ke ngai palofisai, te ke mau e ngai whakailonga e tolu ngofulu tupu. Pera le fito mo tolu eno fa Amerika, tonu ke tokange ako ko ni ke sio, pa ke whaiteri hai behe kaha upe te kei whia. Ki he sio ke mea e ala hoko ke whonua hau ko ni, he tau unu atu. Koe kau he mea koe nau whemau ke unu mai ki muani, ke lava o sio ke foi whaka ilonga koe whaka manatu e o George Washington i Washington DC. Koe maka whaka manatu koe o ku fute ni mangeau ni menima. Fute ni mangeau ni menima. I e ta whaki whakahahake, i e taimanga u hopoa la a he pongpongi. O ku raki tau e huelo e la a, he ta whaki whakahake o e tau a. Pe i he tumu, o tohi ia fo i lotu koe nā. Laus teo. Koe fo i rea whakaloma ena. Rea whakalatina. Laus teo. Whawhetai ki he otua. Praise be to God. Praise be to God. Koe mea kau maari e. O ku hanga fo i lotu ia ki he langi. O tua ape me kau angelo nau lau e fo i lotu. Aho ki he aho ki he aho. Kana ia e uhinga ia Amerika ki ai. Praise be to God. Whawhetai ki he otua. Whai lotu haape ki he langi. Very unusual. Kau tau tala noa tau tolu ki Amerika. I tau tala teu. O hanga e whai lotu, o whakatokanga tunga makehe o otua, i hono kamatai, ngono hoko atu ai whanua koe ni. I he kamata e whanua, pia mo hono hoko atu, koe whanua kehe nia. I kai koe ape, o tau eke, koe whai lotu, koe mea moonia whekawaki mo Amerika, pe koe whai whakangari pe o whakaaringarerei. Koe lotu mooni, pe koe show pe ia Amerika, he koe whanua show foki e nia. Kalasi kehe au pito he show. O ku moone fo i lotu, ko loloto ia honau loto, pe ko fo ai whakangari pe. Kua e tohe o tangata i loa Peter Marshall mo David Manuel. The light and the glory. Na eke ai ngai whehu i loloto whegawaki mo kamata whanua koe ni. Koe whakapalangi i ena. What if Columbus' discovering of America has not been accidental at all? What if it were merely the opening curtain of an extraordinary drama? Did God have a special plan for America? Ngahi whehu i loloto moni. Toa tu moni whehui. What if, in particular, he had a plan for those he would bring to America, a plan which saw this continent as a stage for a new era in the drama of mankind's redemption? Whatonga. Whewhe ka pau kono ilo e kolompusa Amerikana, kai ko hoko whatu upakeia. Whewhe nai ka pau ko tohoi e pui o taimi ki hafoi drama mātua ki makehe moni. E whewhe nai ka pau ne ia palane ai o tua ke kakai tene omi ki Amerika, ka wai e kakai tonga kou alukoi ki ai.
ko hapalani hoko ai kontineniti ko ni, ko hatunga make ki hakonga fo'ou, ki he drama ko ia, ki he whamou i haa tangata. Ngahi fehu i ena, fehu i loloto moni. Ko hapalani make, ai o toa ki Amerika, tari a President Ronald Reagan, taha kau President tala ko ia Amerika. Na ne tui ko hapalani make he o toa ia ma Amerika. I have always believed that this anointed land was set apart in an uncommon way, that a divine plan placed this great continent here between the oceans to be found by people from every corner of the earth who had a special love of faith and freedom. Ko tui whakapapau, ko whanuani ne pani pia tuku makehe. O iai ai palani whakalangi o tuku he kontineniti ko ni, ke hao kia kakai me ngai tapa ke he keho mamani, o nau ofa makehe he tui mo mo ui tau ataina. Tawalu mga historia no. Monu ia mo ne whanau Lavengamalie, una wako he apeka buka, una wako historia o Amerika, pia kai ke fōwenia ka nau toro. Ko lo fofua kakai ko na no foi Amerika ko kau intia kula. Neanga fefe na wau ki Amerika, he ko me ko lau ko civilise ko mamani na kamata mi Afrika. Neanga fefe le va ko intia kula ki Amerika. Sai. E time ko Ice Age. Ice lahi faka uria ko pore. Kabate mo sio ki Alaska. Tipiko na Alaska, pe mo tafa ko Rusia, Siberia. Ko taimi ko ni e taimi ko fu tahia, ko tahia. E taimi ko Ice Age, na ke tahia, na Asia. Kolosi mai pe kakaya me Siberia ki Alaska. Kolosi mai pe ka India kulaya me ai ki Amerika. Pe ko yanga fa kau e kau fa historia. Sai. O kai tipeite mamani, ko haina ne fuafua ilo Amerika. Ko taha he tipeiti, o mahino, o kai ko Columbusia na ulagi au ki Amerika, ne ongo ko ia alumo historia. O tui e toko lahia, ko e kau Vikingi na ulagi au ki ai. Kage, o kai ke uhene ue ke tipeiti historia, o kai ke ukawenga akuia. Ka koe mo me taha maari, o tui e toko lahia, ko e kau porinsiane, nau kau na tolu he mua ki Amerika. Pero nau whaka mooni, ko Hawaii, no fo e kau porinsia. Whanua koe na ko Rapa Nui, Easter Island, ma'u mo i he kau porinsia. Aia ne ia e ni ihia, he tau whanga kui. Na nau hea tu na tolu he nau wholau, pena nihi na tūtai Hawaii, nihi na ovatu e wholau ia o tūtai Amerika. Hei kai ke ulau au ia, ke historia ka kai Tonga koe, na kai haasi mei ata ke ave o whakatau ki Peru, tuka tuia ke toki aia hataimi. O hingai koe, hono o mai kau ata o ave ki eua, ka tukatu mua ia ke toki aia hataimi. Ka koe angana koe ai lau. Koe tau whangakuia tau tōrua, na kai pe toi loi koe kau kaiwa ia tahi. Kau porinsia. Kake, e a tahaua o ka topa, taha whahiwa wa, ne tuuta klompusi ke otu karipiane. Pea koe foi folau maari e monien. Koe folau kotoa pe me Europe ki he hahake. Na nau takai hake i Afrika. I e taimi kona mahinoi ki mamani, i he kau historia me kau sainisi, o whopoto e mamani, na nau whakakau fefe, ke tu usi ange folau, o i kai takai Afrika, kai alu ki he hihifo. O te whake ahi hataha. Nau alu ki he hihifo, te nau tawai ki hahake, he whopoto fo ki a mamani. Koe anga whakau. Ko hinga kone whopoto, ka nau alu ki he hihifo, te nau tawai pena toria ki hahake. Ko tangata kone ko Kolompusi, ko tangata Italia. Ko ekiwaka Italia. Ko taimi koe ni, ne whakahia Spainia he wholau tahi. Ko tautahi a Spaini he taimi koe ni, ne tōto atu taha. Pe aula Kolompusia o ekiwaka he waka koe ia, Santa Maria. O nau wholau, i he foi whakaukau whoou koni kou talanoa koe ki ai.
Na wad ko tau ko ke otukaripiane, na ngai na onto ke Amerika, na wad pe ke otukaripiane. Pehe na tolu na osia o ke hahake. Ko taimi ko ni, ko ka fa tolo fonua, ko me ua na tokanki ai, ko kumi fonua fo o mo kumi koloa, tau de fito ke koula siliva mo ngai mea pehe. Pehe taimi ko ia hahake, na lahi abito spices. Pe na fu klasike he mahuinga spicy he taimi ko ia. Ko trade ko spicy ne klasike. Pe ko hinga ko kumihala ko na kolompusia ke hahake, ko kumi hafo ihala ke fituk ma spicy ki Europe. Ko tangata ko ni. Mone rea ko ka fa historia. He didn't know where he was going. Ko ne au ko ki ai, ne ke ne Europe ko fe ia fituk ko ni. Na ne pe ia ko ke hahake, hiri ko ne hala ne maua na ia. Ko taimi ko na foki mai ai, ne ke ne Europe na alu ki fe. Ka koe mau ia koe o Amerika. Ne tu o tolu e aure tangata e koe ni ki Amerika. A Columbus. E ngai whato tolo. Na tu utaia i he otu karipiane, i he motu, ui ko Kuanahani. Kuanahani. Pane hanga riri o hingo e motu o ui ko San Salvador. Sai, koe ki konga historia, ke tau sio, i he ni mai o tuahe ne ngau e mai koe ke whanua koe ni. Tau foki mua mei Amerika ki Britania. Ke tau arange ke whainga kakai koe na nau nofo ia Amerika. Ko Britania, he taimi ko ia, koe whanua katolika ia. Katolika apito. Peko mea pango moni, ne tu ulu e lotu ia ke tu ngā mau lalo whaka uria he taimi ko ia, whakapapalahi ke Siasi. Alua krewa hene ri walu, o ne hanga ia whotu a Siasi Englandi. Foto e Siasi Englandi. Taim kana foto e Siasi Englandi, koe kau karistiane koe na nau whenga koe ke lotu moni, na nau talaange. This is not far enough. A fo niri fōu koe ni. Tola he mea ia heni whakatolika peia. This is not good enough. Peia i rewa ai ongo kulupu ia e ua ai. Na form he kau karistiane kona o Britania. Koe kau Puritans. Hau me fo irea koe purity. Nau tange na tolu kai ke maa feunga Siasia he taimini. Kai ke maa feunga Siasia. Nau whaka whepaki, pia nau motu na tolu me Siasi. Koe mea koni ngai motu na whai senturi, koe koe mea fo ia. Koe mea unga ke o tuahe historia ke whaka maa mo whaka fo e Siasi. Motu lewa kau Puritans ia, o aka mai mo lau mai ke Siasi Katolika mo Siasi Englandi. Pe koe mo kau separatist. Kalasia, mawahe pe nau tolu ia. Kai peke nau fia maari e ke tūkunga lotu, motu mo nau tolu. Koe huika nau tuha koe ni ko Siasi whakawhonua Siasi Englandi, unau whakawhepaki ki ai, ne turi rewa nau tolu ia me Britania. Koe whai turi ko ia, na nau hiki atu nau tolu ia ki Holani. Alu nau tolu ki Holani o lotu ai. Koe nau wheinga ki hawheitu e tau atainai e nau lotu. Lora toa koe taimini, whakatanga i nau tolu kei toe koe Britania, nāti Holani, te whakatanga i pe nau tolu ai. Mo e ongo mai koe, ta New World. Koe e whanua fo ou ku ilo. Pea koe whakakaukau e kau motu koe ni, ta wōki ai ke tau ataina e tau lotu. Whanongo lerei, ta wōki ai he tau ataina e tau lotu. Koe e kakai unau eke whehu i koe ni. Hamea kei tolonga ia Amerika, he koe avaresi o historia, koe pureanga hau e tau pe uangeau. O se ova Amerika iai, uangeau ni manoa e nia. Hamea kei toe pehe ai, pea koe tariki ai, koe kuohiri, koe kau whatotolo whonua, na na wō kumi ngai whonua, koe kumi koloa. Kumi kere kere, kumi koloa. Koe kau piriki mi ia, ani koe ni te ui whakataha e kau Puritans, me kau separatist, kau motu, koe kau piriki mi. Na haa kau piriki mi ki Amerika, koe kai koe kumi koloa, ka koe na wō mai ke si tau ataina e nau lotu. Te ke reflect iai, o kai toi kehe ia mo motu a Tokaikolo. Kai toi kehe ia. Na kai ke tau ke tau tolu mo wesiria na haseniti. Hala tata. Na kai ke tau ke tau tolu ha kere kere. Ikai. Na tau mawahe mai tau tolu ha mu hala ta. Na tau toka pe tau tolu ia. Hange koe mena toka ange kau motu koe ni.
ke nao ha mea te nau lotu e o toruhia ko nau konsenisi. Kake, koe waka iloa koe nene whetuku mai kau pirikimi, o Mayflower. Nau tolu koe historia, Mayflower fo hingoa toto atu e waka. Hau, tuuta i Amerika, aho tahataha Novema, taha no wanoa. Pea whetuku mai a kakai, whetuku mai a kakai. Sai, koukore ke unu mai a ka tau e te au, ki mui, ke vave pita wako. Na wau mai ko ia, mana tui, koe kau lotu e ni ia. Na wau mai o langa e whonua. Tu hakerewa e kau lotu, ke whau e ngahi lao, mo konistu tone, ke pure ia ke whonua mo nau nofo. Pea koe monu ia anga o Amerika, koe kau motu ko eni na nau kumi whonua tu koe ki ai. Na wai Declaration of Independence e taha fitu ono. Na wai Articles of Confederation e taha fitu walu taha. Pea na wai rewa konistu tone o Amerika, e taha fitu walu hiva. Sai, ko hai e Founding Fathers, pe koe ngahi tamai a Amerika. Tō lahi, tō me pe toko fitu tuu ki mua. Ko nau hingoa aina, kau Founding Fathers. George Washington, ulak Palestinia. Pea koe tangata ena nan Tonga e mea whakau tau. John Adams, Thomas Jefferson, James Madison, Benjamin Franklin, John J. Alexander Hamilton. Koe Founding Fathers e ena ngahi tamai ena koe Amerika. Kau karisitiane katoa, huri e kau Puritans. Mo kau Separatist. Huri e kau motu. Koe nau whanau eni me whakamoko puna. Hange koe lau. Monu ia whanua koe ni. Koe kakai koe na nao mai ke hike konistu tone, mo tohi mo ai e umea koe whanua. Koe kau lotu ia. Na iai pe kakai na o ki Amerika koe kumi ko ula. Mo ai kere mo ngai mea pehe. Ka koe erito koe alu koe ki ai, koe alu e kau pirikimi. Ke kumi ha whanua, ke nau lotu taua tā inai. Sai, ta olewa ke langa whanua. O mahino apita whakarewe o tua hono langa o Amerika. O ha mahino me historia, o iai mone palane o tua ki Amerika. O kai kaha lau hanga tonu e fuakawa motua, pe fuakawa fo ou ki Amerika. Pe ko whamu ke whtau whe maino aki ai. I he toi tapu, o kai kaha lau hanga tonu e ki Amerika ai. Ka neongo ia, o mahino apito e ao niu me whakarewe ai taumua e o tua ki Amerika, i he ne palani whai whakamo ui. Ko historia kune tala mai, ko e kakai na nau kamata no langa e whonua, kau Founding Fathers, na nau kumi whare i mo tataki me he o tua. Na kai ko mea ni hoko whatu pake, ai hoko Amerika, ko land of the free and home of the brave. Ko kore ki Amerika, mo Hawaii, mo teuteu mua, osi e ni, mo hiwa he whaswhawhonua Amerika. Tautuka ke whaswhawhonua Amerika he ahoni. Land of the free and home of the brave. Ai ke pore he whonua atu he o tuaka koe. Koe o tua moni pene whakamalu no kamata e whonua make he koe ni. Kakauhako tāpua ki pehe e o tua, ai whonua koe ni, o lakange hato e whonua. Why? Hamea kua poto pehe e kakai o Amerika. Hamea nau tu maari ai nau tolu. Hamea nau koloa ia makehe ai. He historia. Te ke ha whonua pehe ia. Ke langa he vave taha pea pure pehe. Ko hea uhinga ulakase ai Amerika. Iono ki historia no ai tu maari mawhai moe purei. O ngahi mea lalahi. O laka ia hato e whonua he ngai civilise ko toa e kuhiri. Whakaofo au pitoia. Ki whonua whauto ki tūhake. La kase e hato e whonua. Asiria, Papilone, Media Persia, Karis, Loma, even European Union. E lama nai o toa ke tāpua ki pehe i ha whonua, kai hane taumua ana ki ai. Au tau nofo pe moe whehui. Ha palani o tua ke whonua koe ni.
Harewa palane o toa ki Amerika. O i whea Amerika he ngahi palofisai e kuanga whaosi. Ke mahino e tuunga Amerika, pa kore ke tokanga, he tau una tueni ke ngahi kuanga o mahuinga. Ke mahino e tuunga Amerika he palofisai e kuanga whaosi, ko pau ke tau laki wakai e ngahi uhinga, hono tapo aki e hotoa Amerika me historia. Te tau alu ke historia ke kumi me iai, ha me ko fu tapo aki pe ia he otoa e whanua koeni. Pa te tau toki wakai ke uhinga o ngahi mea, ke ngahi meani, i hono whakaho atu, ke ngahi mea una nā whaki ko ia ke hoko. Aia, te tau alu ke historia, tau sio ke ngahi mea lalahi, ko hoko he whanua koeni, o tapo aki iai e otua. Hai uhinga tapo aki e otua Amerika. Ulaki, teke mālohi mone Amerika he ngāwe whamisnare mo evangelio māmani. Teke mālohi mone Amerika i he ngāwe wha evangelio mo ngāwe whamisnare māmani. Ko hoko Amerika, koe kamataanga o ngāwe whamisnare la lahi taha historia. Hire taulahi hono ua, ko kamata e Amerika, ai kautaha ngāwe whamisnare e tahawhe valungiau. Ngai kulupu ngai wha misnare ia tupuhake Amerika. Pau nas tukuata kau misnare e toko 3 kilu ni mamano ki he maamani. Koe topu ko he kau misnare a Amerika, ko tangata ko Adrian Judson. Whaka talu hingoa siana. Adrian Judson. Misnare ni Amerika na alu ki pēma. Fuafua misnare ni alu ki pēma. Na talanoa kia ia riu whau. Ato siana koe ni, mālohi whoke puta ai, i pēma. Kai ke nau loto ke tu uange, pe whai pe ato siana, maa whaitu ke nofu ai. Tāne ngā ue kono liriu e tohi tapu ke rea whaka pēma. Pea koe na, taimwe na aloa tuwha, ato ke ngahi motu e ni ihi, kai ke tāri, ato ke ngahi kolo e ni ihi, kai ke nau tāri siana. Kone me pena e whai koe tō pe tohi tapu o tolongi ki uta. Aru ke motu kai ke tari tolongi pe toi tapu ki uta pe alu ia. Tolongi atu pe ke fukolo koe pe alu. Tolongi pe a toi tapu pe alu. Na na hanga tamte si anao riki tahi koe ke maha hakonga no sino na ia. Taimona tau ni manoa ai ene liriu. Na o atu ke katoa ngai koe tau ni manoa ene liriu e toi tapu. Koe ufonua kona ne tolo ki uta e toi tapu. O stu e siasi iai. Adrian Judson. Whainga hingoa ko ne maari hake pe ase mea koe kalu se whai. Pena loto pea Adriania ke mate whamaata. Uhinga ulaki, tāpua kia heo toai whanua koe ni ko nau teke lahi whakauria. Ngāi whamisnare mo evangelio. Ki mua tai muen interneti, ko pēka whatatolo tohi tapu, pe se te hiwa ni mai kakai o māmani, me ngahi unga whawhanua ke hekehe, mo erea ke hekehe, me purang ke hekehe, ko nau mau e kosperi, pe ko ngai wholofola he nau rea, tohi, whamafola rea, televisione, mo e whaiva koe na sisu, ko e talaki e ataha ngau e whaevangerio me Amerika. U TV Karistiane. U retio Karistiane. U tohi, paki, lahi taha koe ke evangelio. Hau miwhi. Amerika. Taha whakaukau kalasike taha he evangelio, koe whau e whaiwa sisu. Koe whaiwa sisu, ne whau e he Campus Crusade. Me ai o ngā ke kai tō lahi i he evangelio i māmani. Kau Karistiane ko Amerika, koe whakamore lahi whauria, o tau fia he tu mare Amerika, he konga lahe panga tu mare whanua, au alu he ngāi whakalotu. Kau enga mea koe ni kutaranoa koe ki ai. Koe whakapanga koe ngāwe ki muri, whakapanga ake tu mare e whanua. Pea fia lau no hanga heo tua toni ki nau tonu. Ko lahe ngāwe koe ni koe ola e loto aki, e ngāi siasi o Amerika, ai ngāi whamisnare. Raki uhinga aia, teke malo he Amerika, he ngāi whamisnare. Uhinga hono ua tāpua kia he o tua pureanga koe ni. Ko Amerika, koe kau mea mamai o Isleri talu hono whokotuu. Amerika, kau mea mamai o Isleri talu hono whokotuu.
Mo sio ange ko hau tu e tawhake o Isleri ke malu e ki whanua koni. Ka ne i kaia Amerika. Fuoloa e auha Isleri. Mo sio ange ko hau ne malu a Isleri he taimi ke taimi ke taimi ke taimi. Loto e ufonua lahi ke whakaauha. Tau whitu ufonua moslemi. Nau loto ke whai mo whakaauha mai a Isleri. Malu e Amerika. Nau mata to rifia i Amerika. Koe paupau a Amerika ki Isleri. Ukai huinga ia koe kau siu o nau lopi tau kawe ma Isleri Washington. Pe tokolahe kau siu Amerika ka koe tuku whaholo whakatio Judeo-Christian o Amerika. Ha huinga paupau a Amerika ki Isleri. Kono kamata ki whamatalai. Kamata mo manatu i lerei e tau wako koe na whai nusi la ki Isleri. Na whakatua Isleri he time 5 yafi. A ono me tahi wa whāwalu. I kai koia, ke au pe mo manatu ki ai. Nau talano atu, a lere mai koe ka ai hala poliwati koe na i loto Jerusalema. Koe alu koe ke misiu me tau. Lolo Tonga koia, tangutu mai Palestino Amerika i White House i Amerika. A Truman. Kone tikrea pe koe whotu fōu o Isleri, e time 5 yafi. Pe koe whihai Amerika, ui e Truman a kau whaiongongo nau hao. Tikrea e kaua Amerika ia mo Isleri. Pe a tū ta whāke Amerika ia i Isleri. Ha mea u kea ia Isleri me kau Palestine. Pe a mahu inga pita konga koe ni. Koe na ke he whonua. Koe kere koia o Isleri, koe kere o hai. Mau e hai, whaki me ia hai. Ko kore hanga mua ke screen. Hiki ongo vesi ke ilo uhinga koe o poupoa Amerika ki Isleri, mo kau karistiane koe mamani ki Isleri, pe au tonu ke ilo mo uhinga teke poupoa ki Isleri. He koe ke o matunga he kere. Sio ange ki ai, pe koe kere na whaki e hai ki a hai. Mo tolu koni muani, tau lau mua me he screen, teu lono me bahulak, vesvalu, ke tau lau. Wakai, kou tuku ai whonua i o mou ao. Huatu o mau ai whonua, nai fuakawai ai eiki ki o mou tupuanga, ki a Epalahami, ki a Isake, pe ki a Sekope, tokua tene atu ki a teki mou tolu, mo hako a mui. Koe fuakia na he otua, ai kere koe au Isleri mai kau siu. Kei lai whoki na nau tuu hake, pe nau o na toria ki ispite, no whai tai whange au, nau whoki mai. O no whai pe takia na tolo e Asiria pa nau whoki mai. Takia na tolo e Papilone pa nau whoki mai. Pe tau fitu noa, na whaka au hai e loma, ai tempare, pe a movete ka kai Isleri alu ke whunua ke kehi mamani. Sai, ka pau waha o kere i vavao. Pau waha o kere i vavao. Le sita e koe. Pake alu koe ki muri, kai vao ape api ai. Api o hai. Koe api o hai. Api a o. O vaoa, ka koe api o hai. O. Sai, pake alu koe ia, parate kau mea ngoue ai. Ate kau mea ngoue ai. Koe api o hai. Mea tatau na hoko koe Isleri. Whaki o tua ka nau tolu koena, foi whaki ena. Pe nau o nau tolu ki Isipite. Ave Asiria. Ave Papilone. Nau whoki mai. Pe koe foi ave koe e loma, whaka movete na tolu he mamani, ne tai raha tahe toi toi ai. Ka koe kere o hai. Kere o Isleri. Whaki he ai. Whaki he o tua. Taimini, mo whanongo he kere. West Bank. Tanga Isleri, te mau te whanongo no fōu atu, mani ta mani e ke mo tau tā mate. Tana mai kalasiko na mau mo tolu ia, ko mau tolu na mau ma nofo whanua, ko kau occupiers mo tolu, ko mau tolu e nofo he ni, tanga Isleri, kai. Na whake nehe o tua mai mau whankui. Ta whok ta tolu e ke wholwhola, na whake o tua e nimu. Ko tānoa ki ai ke ilo ai mea koe uhoko ai e tau. Mo uhinga tau poupou ai koe ki ai, mo uhinga teke poupou ai ki ai.
Wai kau tafa maman lahi kui koe C for I. C for I. Christian for Israel. Koe kakai karistiane na upopou kisleri. Peu tau kawai. Ko whanongo pe C for I pake ilo ko tau toluia. Ko tau toluia. Ko tau popou ki ai, mga tunga, i he whaki ko na whai he otua. Sai, tau te lau pe mo te talono me vai whaves whanoa. Te talono me vai whaves whanoa ke tau lau. Pea te ke tauhi e ngai whekau mo tūtuni a ana, aia o kou nātu he ahoni. Ko hi ke tū maari e a koe mo ho whanau a mui. Pea koe uhi ke lahi o ngahi aho i e fu kere, aia ko atu e Sihova ko ho tua o lau i kuonga. Aia ko atu e Sihova kere ka koe o lau i ha. Ko tui tau setole tau tolu me toi tapu, a len issue koe isleri. Ikai koe ia? Tuku ke nau tau mo hafua. Koe mea koe tau iloi koe whaki he o tua, e tae ngata foi whaki ko ne o siia. Ka tau hokan mua, uhinga no wape ko Amerika koe kaumea mamai o isleri no fotu. Tai mana fotu e pureanga isleri, na tonu ke fotu me pureanga Palestine ia. Na tonu ke fotu loua na e tai whavalu. Ka tau sio he nima koe o tua, fotu a isleri ia, kai ke fotu a Palestine ia. Ani ko nau whainga he taimini ke fotu hake, ke pureanga ua. Two state. Tatu ke isleri ia, he kai hoko ia. Pureanga taha pe ko isleri pe, he kai taha pureanga Palestine ia. Oku teke atu foke mamani, ke ai mo e pureanga koe. Kai ke. Tamina fotu e pureanga isleri, ne talatau mai he fonua arepea e kau ngā api. Pena si e kakai na toi tui e mo ia a isleri he taimi ko ia. Ko te tau ko toa pe he mamani e auha isleri ai. Nā tigai pe ke fotu hake. Ko kamata talatau mai. Pe whaere wa are Amerino. E whae are Amerino, na whenga ke whakatoa ngai whamamani lahi a isleri tai whāwalu. Nā taki he whakataha tokotike tani lahi a Amerika, ko tangatani ne hoko koe ki ola rere e area. Mausio ke step in mai koe Amerika o kau he umea, te nau tifene a isleri. Pe koe tamakoni na ne taki mai koe mi Amerika, koe tamai koe mga tūngai, ko whea awhe ki ai, ko wheituia koe e mālohi. Na ia me aia koe Protestant mysticism. Ne awhe ki ai tangata ia koe ni, o hiki a isleri ke tunga maa o lunga he area. Sai, I need to explain what is Protestant mysticism. Ko Protestant mysticism, koe ni, koe ofa whaka historia kau karistiane, ke he whonua mo e kakai o isleri, koe hui koe tū whakaholo whakalotu, mo wholofola, o nau ngawe aki, ka tau te whito kia sisu koe siu. Ai beka toki whametala. Koe lotu whakasiu, ne tupu mea lotu whakakaristiane. Pe he lotu whakasiu, u tau tui tatau mo nau tolu he whakawa motua. Ka whoke nau tui nau tolu ke whakawa fōu, tau mau, ai fo mea u tau tatau ai mo e lotu whakasiu koe whakawa motua. Pea mo ngai whai tū whakaholo lahi, o tau hao o au kasisu. Ko ta hao koe kasisu, ne tau kehe ai mo kau siu. Ko hinga na nau tāmate ia e misaia, kai nau tuindou ko sisu ko misaia ia. O tau tui tau tolu ko sisu ko misaia ia. Pe kai ke ulolo ai, he ko smahina tawako ia ka te tau tolu. Sai, ko sisu ia ko e siu. I he tau ilo ko ia, te tau aafeang e tau tolu ia, ke kau isleri, ke kau siu, he kau Palestine. Pe kau mena e hoko ke tangata koni mi Amerika na ne tatake area. Aafe ia ki ai, o kau ia mo isleri, pea hike a isleri ke tunga maa ulunga. Pe kau foi mea eni, kune hanga wheha i takia Amerika mo isleri. O guai foi tuku whakaholo, kune puke Amerika, whataha mo kau karistiane, whataha mo kau siu. Tuku whaholo o whakawa motu a, mo sisu koe siu. Tama se resi vai taua vestolu. Vesi na tau ngawe aki i isleri. Pea te ofeina ki nau tolu te nau ofeina koe. Pea koe tene tutuku i koe te whamala ia. Pea mo nuia ia te koe whaengo toa pe o kere. Uinga ano tolu. Tā poke o toa Amerika. Amerika koe whanua taua taina talu mei mua. I e wholofola, koe moone mo i taua taina o alfa taha ia mo tui whakaristiane.
Koe mea ulerea tui whakaristiane, o ne hanga whanau I maupe tau ataina. Koe freedom, koe o laia o ngau e lot whakaristiane. Sai, ko lau whako Amerika, fotu e kau founding fathers koe kakai nai karistiane. Kai toi kehe mo Tonga. Mo soka tu pou laki. Mo soka mea tatau. Lotu puka tu pou laki. Tu whanua. Tawataina. Konistu utone. Te mo sio mea tatau o talanoa kei hoka Amerika. Ho tatau mitongani. O hange Amerika ha whanua o tesia e mo oni o tawataina. Pea toki ave mea ai ke ngai whanua kehe. Ka whanua ne teke malo he tawataina I mamani. Ilonga ko Amerika. Ilonga ko Amerika. Na masione vai valu stolua. Pe fai pe mahino ka tek motolo e moni. Pe whakatawataina ki motolo e moni. Koe ka tahu iloa ko Freedom House mamani. Ko nau mea u whai ko savea e tau ataina. Savea e tau ataina. Ko nau ripote he wanoa taha valu. Nau pe ko pesete whani mai kakai mamani. O nofo tau ataina. Harewa mea nau hinga kei he mea koe tau ataina. Mea niko nau hinga he mea koe tau ataina. Free and fair election. Totonu a minority he whanua. Tau ataina e o ngongo ka moe pure ai lao. Mea ia una ui koe tau ataina. Free and fair election. Totonu a minority he whanua. Tau ataina e o ngongo moe pure ai lao. Kwa rea I loa na whai tai valta e Ronald Reagan. No arsenal or no weapon in the arsenals of the world is so formidable as the will and moral courage of free men and women. It is a weapon our adversaries in today's world do not have. It is a weapon that we as Americans do have. Whanongan whantokanga. Let that be understood by those who practice terrorism and prey upon their neighbors. Ka mau te alo tau, pea ke ilo more ai ho mo ui. Pea ke alo tau, ko ho whiri tau ataina pea ke alo tau. Mohataha o alo tau, ko e fōsia ke alo tau. Mea uhinga ki ai Palestini. O wikai ha mahafu ia he kotoa e mahafu mamani, tene laka se lotolahi mo toa e kau tangata, mo kau whewhine tau ataina. Uhinga, kau sotia Amerika, kai gata whamalo ina tolu ke o sotia. Ko nau loto pe ke o tau. Ke tau e tau ataina, ke o abino na popula Amerika ia, ka whanua o tae ngata hataini. Ko foi mahafu ia, hoka te rea Palestini. O wikai mau ia tau ngahi whiri, he mamani o ahoni. Foi mahafu fe, a loto peko e tau ataina ke alo tau. O ikai whamalohi. Koe foi mahafu ia mau e Amerika. Pea ni whaere foi whakatokanga. Tuku ke mahino ia ke kau tau toi o nau whakai haua ho nau ngahi kau ngā api. Hamea mahino ke Amerika, ka tae mahino ke kau tau toi. Hamea mahino ke Amerika, ka tae mahino ke kau tau toi. Uraki, koe tau ataina tae kaua e lao, koe whakai haua a tatape. Koe tau ataina tae kaua e lao is anarchy. Koe whakai haua pe. Ua, koe tau ataina, kai lolomi e lao, koe koto whakawhepaki pe. Rebellion. Koe tau ataina whanangata e lao, koe makaturiki a civilise. Ko hoko Amerika koe palataise tau ataina, koe oasis he toafa whaingata a, mamahi, whakaihaua, mai pure whakatiktato. Uhinga hono whā, wawe peke o se tau ako, uhinga hono whā, tawhe tauriki ai, a tāpua ki i Amerika. Na langa Amerika matunga e wholofola e o tua. Koe ngai tamai e whonua, founding fathers, na na whawharara ke tatake e o tua, o tohi tapu. Mo tohi tapu. Na tatake ki nau tolu ke lalo awa ke o tua mo tohi tapu, ka e o te nau hoko koe kakai ke pure I whakai haua mo whakatik tato nau kakai. Ko hinga koe nau tukulolo mo lalo awa ke pure e o tua, ko tāpua ki ai he o tua Amerika,
O laka mama o ia toi whanua i mua. Sa me tolu vesta hawa. Koe ongo vesi eni, o whakatuke koe o Amerika. Monu ia ka koe pureanga o tua ake Sihova, ai kakai koe ne whiri mono tofia. Ka pate tau toi pureanga ka ai a Amerika. Monu ia ka ko Amerika, o tua ake Sihova, ai kakai koe ne whiri mono tofia. Ka pate tau toi Amerika ka ai a Tonga. Monu ia ka ko Tonga, o tua ake Sihova, ai kakai koe ne whiri mono tofia. Ka pate tau ai ses Tokaikolo ya kalaisi. Monu ia ka ko ses Tokaikolo ya kalaisi, o tua ake Sihova, ai kakai koe ne whiri mono tofia. Palo ve tahfa vestolfa. Koe whai totonu kune hake aki i hapureanga, ka koe whai hala koe maanga o hakakai. Ka pate tau toi pureanga ka ses Tokaikolo ai. Koe whai totonu kune hake aki i ses Tokaikolo ya kalaisi, ka koe whai hala koe maanga o hakakai. Lea urak Palestino Amerika, George Washington. It is impossible to rightly govern the world without God and the Bible. O tai malava moni ke purei totonu e mamani tau kawai o tua mo ne folofola. Lea urak Palestini. Koe ngā koe wawe o tau tai mi. Koe lea a Benjamin Franklin. The longer I live, the more convincing proofs I see of this truth, that God governs in the affairs of men. Woodrow Wilson, Taiwahiwa Taha. The Bible is the supreme source of revelation of the meaning of life, the nature of God, and spiritual nature and needs of men. Whamore ko skip i ngahi slide ni ko ngā koe tau taimi. O lai ona hofi a honi e moi whawhalala he o tua Amerika. Uhinga ni ke kau ripileri me kau whakaikai o tua. O lai he whainga ke to e whoirea koe koe under God. Me he pledge of allegiance a Amerika. Nau whainga ke to e whoirea koe under God. Me he pledge of allegiance. Ani ko whalau he tau whanau hen. Uhinga la lahi e wha hono tāpua ki he o tua Amerika. Ka tau hoka tua ki tau kong whamui mui. O whakalongolongo e wholofola he kahau Amerika. Taha tau kau tangata i loa koe ni i he lahei. Kau tangata i loa koe ni he ako tohi tāpū pia moe palofisai. Ko ne rea ni. Koe taha mea whai ngata amoni ki ha taha Amerika une ako ke ngahi palofisai. Koe kai koia ke haa mahino Amerika he ngahi palofisai e tohi tāpū. I longa apito a Isleri ia. Pena tau hanga tatore tau gosi ki Iulope. Mahano ke tau kahau te tau alu ki Lucia. Ie ako. Pa finagalo kia eiki. O asa Lucia ia he kuang whaosi. Ka wai ki asa Amerika ia. Why? Ko ofi taha Amerika, ko iskeri vahe tolu walu ves taha tolu. Mo hanga mai ke screen. Hanga mai ke screen ke lau. Iskeri vahe tolu walu ves taha tolu. Tau lau. Ko sipa mo te tani. Mo e kau me sae niti o tāsisi. Io ano manu hau kotoa. Te nau pehe kia te koe. Ko hau koa ke mau havete. Ko ke tānaki ho fufunga kakai ke whaau ne. Ko whai ke whetu siriva mo e koula. Ke tō whakamanu mo e koroa. Ke mau hafu vete. Te ke sioi. Kau whakatoro toi tapu ko nau pehe koe vese ni wofi taha koe ke Asia Amerika. Even that ne mousio hau he tae mahino. Ko talanoa koe ni, a iskeri vahe tolu walu, ko talanoa e ni ki fie kalaisi. Ko mea koe tokanga fie kalaisi aki ai, ko mea la lahi e ua. Uraki, ko ne hau ke mau koloa, ke tānaki e koloa. Ko mea hono ua koe, i he whatonurea koe, a kau whatolo toi tapu, e whenga ngai whanua mosiremi, ke ua na toi langa tempare i Seusarema. He utu whoke konga tempare ia, i he mosque hono ua topu taha koe o e kau mosiremi. Kaike, tuatu ia ka te koe. Ka hau ka te tau. O whalongolongo e wholofola e ka hau Amerika. Hana uhinga.
Koe taha uhinga he ko Amerika, koe tok civilise ku muini mai au pito. Koe tau motua Amerika, si hifo ia tau wangau ni manoa. Motua anga tongani ai. Koe ngai whanua, mo tene aho ni, koe ki haia he toi tapu. Peo mone au pito ia. Koe toi tapu, me nofu pe Siria, Isleri, Pesia, Esia Maina, mo whakatonga Europe. U whanua pe, no whai toi tapu ia. Lahe u whanua ia, koe ki taranoa toi tapu ia. Sai. Harewe lawe kau matao he palofisai, whikawaki mo e puria koe ni Amerika, he ngahi palofisai kuanga whaosi. Tau alu ke lau e kau matao he palofisai, hae uhinga u puria ia Amerika. Hae uhinga u puria ia Amerika. Hae mea e ala hoku ki Amerika he kahau. Pea koe lau ene kau matao koe i he palofisai. Uluaki e kaua Amerika ia ki Europe. E whakatataha ia Amerika ia ki Europe. Koe ngai whanua o e wesite. Mo iloi fo ke tau wako koe ni Europe he tau ko osi. Koe fio ai umea, pea mo e uka mea. E alu fo koe ki he vae. E vahe hongo fulu a maamani. A Europe. Pea koe hunga fona tau whae ako, he ko Europe e hau mea fie kalaisi. I he toi whakotutu fo au ko ia a Roman Empire. Pea pehe ka whaatolo toi tapto lahi, e kaua Amerika ki ai. He koe tō lahi na nao mai koe ki Amerika, koe o mai mi Europe. Koe angai nau lau. Ko hono ua, alupeke osi tau wako. Uhinga hono ua koe ke asiai a Amerika i he palofisai, e ohofi a Amerika whakavaivaiai e hawhiri meitua. E ohofi a Amerika o whakavaivaiai e hawhiri meitua. O kui vilahi whakauria Amerika he taimini, he mea whakautau, ekonomika, teknikare mo ngahi eria keke. O whamahalo e toko lahi koe uhinga i kai Asia Amerika he palofisai. He kone au ke he taimi whakamamahi, tribulation. Foi tau e fitu whamamahi koe nau tau whaako ki ai. Kua holo iwi au Amerika, ken toi lava influenza maamani. Ha mea holai hono iwi. He koe ke Asia historia. O koe ke Asia he palofisai. Ha mea e puria pehea ia Amerika. E ia e mea ia e hoko. O holo lahi whaka uria Amerika ia. Ko koe koe na Amerika, ko koe ke whakaukau lerei. Enjoy ho nofa Amerika he taimini. He koe uhi, he kai tolonga ia fuoloa. Mahalo e hofi aki a pom atomi, weapon of mass destruction, 30 bombs, biological weapon, aete ne tamate e lau miliona. Lai ke mea whaka ekonomika, pe holoke Amerika ke kalasiua pe kalastolu. Ka whaka Amerika ia he first world country, he? E holoki ia, mahalo ke second world pe ko third world hange ko Tongani. Kawa Tongani, ngai whanua masiva, third world country. Ko foi mea koe hoko tene o hifo Amerika ki lalo. Sai, ko korepe, ke ki tokanga mange. Ko mea koni koe pomu atomi. Whanua pe tahai mamani kune o singawe aki, he tau. Whanua pe tahai mamani he historia kune o singawe aki pomu atomi. Ko feia. Amerika. Na ne ngawe aki i feia. Siapani. Hiroshima mo Nagasaki. Li ia Amerika ai fofua pomu atomi o merino e taulahi o noua. Na osi koe tau ko ia, pe hako rewa tau e Korean War. Oho mai kom niusi me toke lau, hola mai ai Tonga, South Korea, o toiki Amerika. Ne kai ke me lava e Amerika ai tau ko ni. Toi talange pe he Palestini. Toki osini pe he tau ko osi, e ku saini a mea ke rie pomu siapani. Peko whirea palafu ni koe a Palestini kai tau tonu. Hei kai ke holomu iau, mo toi saini ke rie pomu North Korea. Pe tuku e tau. Ka ke iloi foki koe tuku ko ia, koe merino whataimi pe, heu tikai ke tikirea ku tuku e tau ia North mo South Korea. Multalu ako historia, ko naua o kei tu pe tau ia.
Te ke sio rewa ki North Korea, masiva e whonua. Ka ko hae mea unau whenga ke develop. Atomic bomb. Ko whakahanganga ki whe. Amerika. Kau Amerika. Imagine na mau e Bin Laden hane pomu atomi. He hiwa tahataha. 9/11. Imagine na ne mau hane pomu atomi. Mo behe toi Amerika. Sai. Ko hiki mai whanua e tolu hena. O asi i he whakatotolo. Ngai whanua whanu tāmakeni mo e pomu atomi. Pakistan, whanua mosiremi eni. Matui koe ke koe a kau siu, mo u whanua mosiremi ātakai. Ispite, Siria, Lepanoni. Whanua hono wako Iran. Mo tolu koe mo na mo tonga e mena hoko hua noa wanima, tau koosi. Hamene whai Amerika ki Iran. Hamene whai Amerika ki Iran. Pomui ai ngahianga nuclear bombs a Iran. He koe stala whakahape Irania. Koe mau develop atom bombs ke wipe off, foi rea unga koe nautolu, ke wipe off me he mape o mamani Israeli mo Amerika. Mai kau Amerika kau Hawaii, ia uke tō atu ho nofo ai mo ngau elerei, e aho te ke tae latai. Koe whanua whakauria, ko nofo wachi o ngongo, heku embargo foki mo sanction lahe mamani a Iran he taimini. Ko mamafa foki koloa ia, peku tu ulo e veri ue panga Iran ki lalo. Koe whakaapu ka Amerika mo Israeli me whanua ko ia, ke rise up e kakai o whakapuna pureanga ko ia ki tua. Ka pureanga fōu e ki... Ka ko hono moni, pe ko hapureanga hake Iran, o stala toi tapuia, e kaua Iran e whawhipaki Israeli he kahau. Ko tau koe a maktoni, e kaua Iran mālohi au pito iai. Sai, North Korea, na ulawe ke ane nai. Mo silo mo toluia mea utoanga taki ko ia ki ai, kene whaka amu ke mau mai hane pom atom. Ko whetakai koe na kau tau toi toi. Whe ka he mātua fo i mahafu ka nau tolu. He koe uwhanua peni ihi koe na mahafu atomi. Amerika, Lucia, China, India, Pakistan, mo Israeli kau longo pifuka Israeli de tala be koe iane po mui ana. Ko talatu kaua Israeli lane po atomi. Mo behega ai po atomi a kau ngai whanua mo siremigo ai kife. Israeli, Amerika. Ko wako no hoko e whai tūsite, te tau alu ki he Islamic jihadist. Na ulotu ki he ki hae kawenga whai ako e tau ni, na mahino amita Amerika eka te au. Ko e taimi koe na whai whana koe na i Pontai Beach sene. Ko e taimi ea ko uahake ke whaka ilonga, tapo mo tolu hange whaka ki kila mai ka tau tō. Ai whaka ilonga. Islamic jihadist. Mo upehe ka nau mau e pomu atomi. Ko nau ita koe ki Amerika. E whewhe. Ko mea ula mai Amerika ke oe na a pomu atomi ufonua koe ni mosilemi. He koe whakahanganga tu pe ka nau tolu. Whamamore ka Amerika mo kau Hawaii. More ke mamau kau whairiwhia i mou tolu. You have to face reality. Ke mea uhoko. Whaka more. Kai ke uhinga uia ke whairiwhia i ki mou tolu. Ka ku tou pela amo pou. Ko whiawhia e whae ako e aho ni, neongo mohe ni ihi Amerika mo Hawaii. He tau ako. But the day is coming. Ko mea kono ke lau e matai koloa Amerika, te ke whaamua ke te whongu mai ki tongani. Whamamore. Te whaose au ia he mea usai. Ke o te ke irifia no wha Amerika. Uhinga ano tolu. E tō lalo tunga whamola rei Amerika pia koe poine ni au kai ki toi loia. Koe loloa ha whanua, hau i mamani koe tau e wangi au. Toki toha kia ni ipa aruwe ni ko loma pene ki loloa. O koe saikolo ia, o ku vilo ai ngai whanua.
Koe kamata ngai whonua nau kamata bondage, pōpula. Pea nau tafoki o lotu, Isleri ata, nau tafoki o lotu. Koe lotu ko ia hao tui whakaristiane, whatawa taina ki nau tolu. Maureo nau spiritual faith. I he nau lotu, nau alu o toa. Pea me nau toa, nau alo tau ataina. E tau ataina, nau alo tu maarie. E whawhewhe maarie, o nau alo lewa ongo i tai mahuinga ia hamea moharerei. Pea me ongo i tai mahuinga ia, ke mo ui whawhalala, dependence. Pea he dependence, na toi whoki pe o pōpula. Sai, mo upehe kui whea Amerika he. I he whoi saikolo koe, mo upehe kui whea Amerika he. Sai, tawa taina reit sono hoko o tangoto Amerika he. Whawhewhie maarie, mo tae mahuinga ia, i he moni. Kamata ke lau e whala e whanua koe ni. Kamata ke lau e whala e whanua hau. O tau whawhetai moni ki he iki. Tau whawhetai moni ki he iki. Pea koe warning lahi moni ni ki Amerika. Mo ilo ka mau ka whanongo atu ha. Malo mau mebe u whai koe lotu pe. Langa e ka ukaristiane. Aloha ke kakai e ahoni tai tui o tua mo ngai mea pehe ke lomi e whonua. Ataha, foi whailonga taha, o e paulu koe ai whonua. Ulaki, no fault divorce. Koe vete kai ke maratunga hei whea waki. Ko whea whonua o whakahingoa e nau mari. Amerika pe, mari whaka Amerika. Mari whaka Amerika. Koe whaka ilonga ia koe lau e whala e whonua. Mari whaka Amerika, vete whaka Amerika. Alo peke nau wainga ki nau tolu ngahi mea go mahuinga. Si e wha ere, e kai loto ki ai wha nau. Tola he taimini nau pehe, whaka hela e wha nau, very expensive au bito ke raise e wha nau. O te hea wha nau ia. Tolu, tai mahuinga e ngahi o au e mari. Na toko sine ulave ke mari wha Amerika, pe waonge hawa taha Amerika wha matala whenga mari koe koe ki wilo ia. Wha koe lau I kovi e kau helo e kuohiri. Te mosio ke mea koe, no vainga ke kakai koe, na nauhanga langa e whonua, kau karistiane. Lau kovi ka nau tolu, nau vare tamo motolo. Nau whae mea kai ke nau ilo mo hafu, no tuku koe whonua ki ke o tua mo ngai mea pehe. Society. Na hau mei whee mari e tatau. Asleria. Koe ni keri peho no luo. Langa he wholofola mo e otua. Senturi pene e ua. Mafuri. Tau sio ke ngai whailonga. Teke mālohi, a taktaha totonu. Mo sio ke koe mea koni ko eke totonu, mālohi mo hafua. Are kakai ke kehe mea koe whea waki. Whainga whea waki pe. Koe osko au teu e ako, ko me meito iri fia ue whanua koe ni. Ke whanau furi ki vanu moni. Moi whea waki. Tō lahi whamawhahe moi whea waki. Ko mea pango ke ia tau taimi, kau tala noa ki ai. Heu kamata ke entertain he tō lahi a whainga mea konu whai Amerika. Na eke wako I he morals. Tō lalo ke tunga morals o mamani. Koe fo hiwa na whau he tama Amerika. Anything goes. Anything goes. Whitunga fulutupu. Kai tolo ia tue ke tau fōu. Sai, o koe ngai hia mamafa na whai Isleri, o kamata ke asimai mi Amerika. Uraki, tae honga ia. Whainga mea ne whihia whakaliria ai o tuange nau tolu ke kau kakai ke whakahe ai nau tolu.
Whamore more, te uki whawawe ngā koe tau taimi. Miku whiaini. O toni e wose taha, I've got another 30 minutes. Good. Tolai kakai Amerika unau, tae hou ngā ia tūngo unau iai. Tō mārie koe be whia mārie, poto koe be whia mārie. Mā mea koe tō pe kai be whia mārie. Ia e aho, hanga o tuatu atu mū tolu, ke mea, he kai tike toi whia mārie koe ai. Sera mai wahe ua vesulaki moe ua. Pena hau koe whorofola si hova ki a te awa pehe, alo whanau nongi se usarema pehe, koe whorofola nea si hova. Ko manatu maa au ho ofa, ho ofa mai ho fine mui, mo whakana niwi he kamata o tanu no fo. Ho mui mui ka te au he toa wha, mo e whonua na kai toa i hatau. Tarange o tua, kou whai e mea ko toa pe ma au isleri. Kou whai e mea ko toa pe ma au. Kai pete ke honga ia koe. Hange e nia ko hawhewhine mo tangata. Koe taha milionare ki ai hange pēha pāng kai pīnati. He kai pēna o ngai apu hase ni te maa. Ingratitude. Ua idolatry. Pea koe whehui koe eiki. Ha hao kovi kua whai ke mou tawhoke a tauhi o tua ke. Whehui whauria moni. Tama eiki isleri. Pea koe whehui peka Amerika. Ha hao kovi kua whai. Ke tawhoke o tauhi o tua ke. Na tapua isleri kia sihova. He koe polo hono tau. I longa hataha tene kai ki ai e halaia. E hoko hakovi ka te nau tolu ko siova me tai hamai. Sio ke ne anga tapuia isleri. Ange ia mena ne whai ki Amerika. Whanonge whrofola siova e whare o se kope. Mo ngai wha Ameriko toa pe e whare o isleri. Hia hono tolu whatata e kuha. Indifference. Tae mahui ngā ia he mea umoni. Na na wanga ke tāpua ki pe nau pehe. Neonga nau whai kovi e kei tāpua ki pina tolu heo tua. Koe whai ngā vāre ia koe ne alwa isleri, ani pe kou whai koe Amerika. Sai pe ia. Na tāpua ki ta tolu heo tua ki bua. Ten toi tāpua ki pe tau tolu neonga tau whai vāre. Pena i kai te nau pehe. Ko whaa si hova. Ene ne haki tau tolu me ispite. Na taki tau tolu he toa whaa. Koe whanua mamate. Mo whenua luoki. Koe whanua moa. Pea koe ata o mate. Koe whanua kui kai alwa i hataha. Pea kai nofo ai hataha. Neonga ne mamate ka koe o tua almu nau tolu. Na i kai ke pehe he kautalo ai ki. Ko whaa si hova. Pea koe ki nau tolu na ngāu e he lao. Na i kai te nau ilo au. Pea koe kau tauhi na nau talangata ki a te au. Pea koe kau palofita na nau palofisa i a peari. Pea nau mui ke ngai mea o ki kai ao ngā. Mea la he tolu. Tai hau ngā ia. Tauhi ai tori, tai mahui ngā ia. Uhinga whaosi. Pe mea whaosi ngoi ala hauko ki Amerika. E holo Amerika he tōlahi ono kau karistiane e ave he punakaki. Pe koe mea eko whaamau koe ki ai. Tau paspasi ki ai Amerika. Pe koe mea usai. Koe poini e o whakaamua koe kau karistiane. Koe uhinga e holo Amerika. Ose kau karistiane no ave punakaki. Pe koe beto loia. Kau karistiane toko lahi mono Amerika. Koe taim koe hoka punakaki e puria e fulau miliona o Amerika. Whai mau whakataha i Korea. I wike whaosi koeni o katopa o e tauan kōsi. Ko lau e tāpua klahe kuawat koe ki ai. Koe mean e kau evangelical, World Evangelical Alliance. Mo tolo mo ilo e historia evangelical. Nai whakotu eni e riwhau i tongani o ui ko Tonga Evangelical Union, nai ui ko teu. Pea mate a riwhau, pea paska sonekami, pea mata sonekami, pea hangego fa pepe i foi teu. Pea whakawhei mai au alu Papua New Guinea ma ase tau kōsi. O whawhonga tongani. Pea whoki mai ko ia. O whake Palestini. Pea whekau Palestini. Ke toi whotu e mea hu aunga. Sai.
Whakafuafua koe kau evangelical. Koe kau karistiane mo oniko mamani toko ono ngeau ke ono ngeau ni manoa miliona. Toko valu piliona mamani. Koe nau whakafuafua kau evangelical Christians. Toko ono ngeau ke ono ngeau ni manoa miliona. Koe ku whehui, ku ke kawai peikai. He koe taimika hoko e puna kaki, e ave he iki hono kakai. E ave he iki hono kakai. E puria e fulaui miliona. Mahana ko Amerika toko ni mangeau miliona. Tau pehe, puria, I'll be very generous ka Amerika. Tau pehe puria toko wangeau miliona. Tau pehe puria toko wangeau miliona. Tuku ke hepe kakai kona tau tonu. Famamore. Kawe kakai kona tau tonu. Kawe kakai kona tau tonu. O tupua he punakaki. Mai. Ko haku kopi ko whai ka mautolu ko mohe pehe ai. E whai pia ita ko Amerika iau. Kai to saute i ka koe monia, koe taimi koe hoko ai, tau pehe, puria toko wangeau miliona mi Amerika. Pea kona whakatu tā maki o nain, te weka ta whehui, koe kakai whewhere vai toe. Talamai ange ka te au pe koe kakai whewhere vai toe. Koe kakai pe ai te volo e toe. Whamore, ka whaerea koe ni, e tau whakamanu e kakai koe ia. He koe kakai pia te volo e toe. Hange ia ha reverse surgery. Tau pēu tawhataha koe kansa. Koe hea mea tonu ke to'o. Koe ngai sel kou kansa. Koe tawhaia koe ni e keheia. Koe puna kaki ia, koe foi tawhaia e keheia. Koe hea mea to'o. Ngai sel koe mo uilerei. Ngai sel koe mo uilerei. Koe sel koe tohe sino tene kai e. I he puna kaki, ai kau to eke atu. Ko hai e toe. Pea koe upore ka koe. Aptanga, tau koe ni. Koe upore ia ka koe. Kakai where vai toe. Mone rea ri fauna fai hen, hene ako koe ni puna kaki holo koe ni. Nene whakatange pane pehe. Mou tolu koe toe, mou hula pāti, kona he holo. O te whalot, o sto buia. Taimien, Tokaikolo, uhinga ne guako he whiawhini. Taimien, whapapau. Koe ta wako ki Amerika. Pega pau koe mo nie, tonu ke tō lalo mo Tonga. Mei osi ko toha no kakai hono ave e heiki. Whewhega pā talu pite he taimini. I hen. Whewhega pā talu pite he taimini hen. Haere vai toe. Haere vai toe. Kau Tokaikolo. Whanongo pe mo tokanga. Whanongo pe mo tokanga. Mone whatonga senturi. Koe tuki e kei whai. Koe tuki e kei whai. Iei pe aho e tuku ai. Pā e talu pite. Tomu e mea katoa. Puri e mama. Puri e masima me fonua. Ha mea toe. Veve pe toe he mamani. Rubbish at atape. Ha anga lot. Lautaria sisu. Kai ke kau he punakaki. Ha anga laulotu. Mo lautaria sisu. Osiange kai kau he punakaki. Mone rea hiwa. Tangi ai pe. Kai te ke alukilaki.
ave i kini kakai. Pe ave me lau mare maa neonia. Mea kone puke kovi he maa mani ke oe movete. Hango kurea, whamore more e whoirea, whamore more e tau whakamanu e toi ngā. Quoten ko whamu whaase aki. Hemen e hoit. In these days of crisis, our trust should not rest in a nation that may shortly disappear, but in him who works all things after the counsel of his own will. Lea moni monia. Oa nake falala ki Amerika. Tu marie mono poto, mono fuivi mone toa. In these days of crisis, our trust should not rest in a nation that may shortly disappear, but in him who works all things after the counsel of his will. E taime tō whatu tāmake māmani, hange koia koe taimini, koe tau whalala, ke ua tōha whanua e vawe pēne puria, kai tō mua e tau whalala ia te ia o wao niu, mo whakarewerewa hono whina ngalo, tau pasi whakawhetai ki o tō mafu. Hamea te tamno whai hoha Amerika. Neo o ka holo Amerika, hamea te ke hoha ai, o tua whalalahi o tua mafi. Pe koha pureanga civilise pe lunga whafonua. Ko toa mea ko ia tafia ko toa pehenga i matangi historia. Me pe tahe tu o tua mafi. Piki kia i Amerika. Piki kia i Amerika. Le reange tu e tau whalalai a te ia o maalungange e ne tu he historia pureanga pe anamo e taimi. Aena ne whao kotoa ki tau tolu, ai au ne iloi le reiho tau kamatanga me ngatanga. Ko ia peu whiunga ke tua e tau whalala. Ko ia peu whiunga ke tua e tau whalala. Ko kore ki Amerika mo Hawaii, kātoa mo tolu, whamon more. Mo lama mai mua ki moani, hiwa e whaswa whanua Amerika. O whapeu mou mau, o whapeu mou... Hawa Hawaii mo Amerika ki moani, whamon more. Mo lama mai ki heni. Hiwa e fase whanua, tonu ke pore ne ato o tua ke tupu ai. Just 1, 2. 1, 2, 1, 2. Kai ke tawilo na ko tau si hiwa whakao si pe. 1, 2. One, two. The bones bursting in air gave proof to the night that was still there. Oh, say does that star-spangled banner
land of the free and the home of the brave. Mo ne avito Amerika. Ko Amerika ia, mo tau wako ki kuanga whaosi, toi wako e ua, tu si te kahau, te tau wako ai, ki kau Islamic whatu tāmaki ko ni asi mau tau kuonga. Bin Laden, Bin Laden, kana mau si ana ko ia atomi, kai ke ilo pe fefe Amerika. Kai e wike e ua ko hiri, i Pontai Beach sene, tau sio ai he mea hoko. Ko ni ho tau mua vaepe, ko ni asleria. Kai ke, ngako ia koe tūsi te, tau sio ngai whailonga, tuki leo lahe matapa. Whamara mea kolonge tau mou he kuang whaosi, ngai whailonga ana unau talaki, e toi whoki mai ho tau e ki, whakawhanongo ki he tuki. Io e ki ko mau tu ia ke toi foku mai. E laka mama o ia. Halele mo masani o mamani. Te kai fata tau ia he koloa poto mo toa. E laka mama o puria. Tu ke raga mau tu i mo mama nere. Mau nofo pe o anau. E ia ho yo ai talupite. Pete ke holo loi mata mo mau mata. Pete ke tala mai ta crying time is over. Time ke mau celebrate ho afio esisu. Fai tape kina Tokaikolo ko toa pe. Tala le fito ki Amerika mo Hawaii. Nau foki mo loto lahi mo loto toa. Mau kau ko toa he punakaki.
sayang e hatoi koloa e mamani. Tuke awe lang da mo koloria. Tohi ko toho mau hingoa he tohe mo ui. Pea koe keresio tau e ki ko sisu kalais. O whalai o toa koe tau tamai. Whiohi tuma mo lau mare maoni o ni. Ke te tau tolko toa pia o nā hiri. Ka whai pia o tai ngata. Amen. Monu ia ka koe preanga. O tua ka sihova. Ka kai kune whiri mono tofia. Ka whawhitai lahi ke iki. Whamano ke whaku Tisaipale. Siasi, pamoe ako, whatokanga, ofa, whawhai e o tua. Mai tau mo ui. Kokore ke tau pas, whawhitai ke iki. Koia. Whamano ke whaku Tisaipale, lawa te tau Polokalama koe ni. Koe te tau Polokalama hoko, i whaungat pe. Koe tau Polokalama koe a koe hawhanga. Koe taha. Koe taha. Kamata e tau hawhanga. Koe